ko seh. Pathian nih zarhkhat chung kan umṭhutnak, kan rianṭuannak cio ah inn ummi hna siseh, cun rianṭuanmi hna kan si zongah Pathian nih damnak tling a kan pek i ka hmun ṭangthiang kai khonak a kan pek cahin Pathian cungah kan i lawm. I zeidang kan chim hlan te ah kan inn ah khan thlacamnak ka ngei manh lo i zeidang kan chim hlan te ah Pathian sinah kan thilrit chia ta lai, thla cam lai. Hallelujah ka Pa na cung kai lawm dawtu Pathian zan zan khamui chung in tuni ni ceu dawh zong dam li lawm tein na kan phanh ter ca Bawipa na cungah kan i lawm i culawng siloin Bawipa na fapa kei zong Bawipa na bia chim kho ding in caan ṭha ka hmuh caah Bawipa na cung kai lawm. Na bia ka chim dingmi hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak na pek ciami na bia a si i tuzan lei caan zongah na fapa pakai nih ka chim tikah Bawipa a thal in Thiang Thlarau thianghlim nangmah kan sawm ṭhan. Nangmah nih kan umpi ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih min sin lawmhnak he thla ka cam ka Pathian. Ka hmun ah department tampi a um i cu department chungah cun pakhat hnu pakhat a kal i tuni cu mino kan caan a si i nuam ngai in ka theih. I caan an hmanmi pakhat hnu pakhat in a kal i a nuam ngai nain keimah caan a phan khin cun ka thinphang ngai. Kan hnu zarh kha bulletin ka zoh i thawngṭha keimah si ka thinphan ning hi kan hnu zarh kha Zei ruang dah si hnga ka ti. Pumh kal lai zong kha ka ṭihmi lo. Ka kut te hna hi a ther dih. Ziah mah tluk cun ka thinphan tuni hi keimah caan zong si fawn lo mi hi. Zei ruang dah si hnga ka ti. Nain tuni cu kan hnu zalhnak cun aa ning deuh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Baibal ca ai thimmi tuni ah Pathian bia i ruahṭi hna usih tiah Baibal ca kai thimmi ka rel ta lai. Hmun thum in a si lai. Kuatkhatnak Samuel 17 relnak 46 in ka rel lai. Ei ka duhnak can tiang kha ka rel ko lai. Nihin ni ah nihin ni ah hin Bawipa nih nangmah cu keimah kut chungah a ka pek lai i kan thah lai i na lu kan tan lai. Cun Filistin ralkapbu chung i a thimi ruak hna cu nihin ah hin van i a zuangmi va hna le vawlei i a ummi sahrang hna ka pek sahrang hna sinah ka pek hna lai. Zeitintiah vawlei vawlei cung dihlak hin Israel mi lakah Pathian a um ti kha an hngalh nakhnga le hi aa pummi vialte nih hin vainam le fei in Bawipa khamhnak hi a si lo ti kha an hngalh nakhnga. Zeitintiah hi raltuknak cu Bawipa ta a si i nannih cu kan kut chungah pek nan si, nan si lai, tiah a ti. Cun pakhat kaa thim ṭhanmi Luka thawngṭha 19 relnak pathum ah khan ka rak rel lai. Jesuh cu ahodah a si hnga ti kha hngalh a duh, a duh caah hmuh aa zuam. I asinain amah cu miniamte a si caah le mizapi nih an phenh caah a hmu kho lo. Cun pakhat kaa thim ṭhanmi Salm 33 relnak 12. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Baibal cacang kai thimmi hmun thum ah a si. A bia hi kan duh ning in kan chim khawh lai lo caah khan nanmah tu nih Baibal cacang kan relmi te ah khan a tot pal zia ti kha kan thiam piak te u law ti kha hmasa ah sawm kan duh hna i hika hmun ah kan phu tawk lo pin Pathian bia chim dingah mino lei nih nangmah nih na kan chimpiak lai tiah an ti tikah khin ka minung sinak in cun ka ṭih tuk. Zeiruang tiah cun Pathian bia a cawngmi zong kan si lo. Cun Baibal sianginn a kaimi zong kan si lo i zeihmanh a cawng lomi, zeihmanh fimnak thiamnak a ngei lomi nih mipi hmai ah dial i thawngṭha, Pathian thawngṭha va chim ding cu ka minung sinak in cun ka ṭih tuk. Zeicahtiah Pathian bia hi Baibal sianginn a kai komi zong nih Pathian bia hi an cawn ko nain Pathian bia hi a thup tuk caah cucu a hngar kho lomi tampi an um ṭhiṭhiam. Cucu Baibal sianginn kaimi lawng si lo, zultu hna zong kha an rak si. Zultu hna, Jesuh nih zultu a thimmi hna kha Jesuh cu Jesuh an rak zulh. Jesuh nih khuaruahhar thil tampi a tuah. Asinain Jesuh cu zeimaw caan ahcun an kaltak ṭhiṭhiam, an tluk ta, a tlumi zong an um ṭhiṭhiam rih. I ka lung ah a chuak ngaimi cu ah zei paoh siah dir ko ning. Pathian bia a si ko lai caah hin dir ko ning. Zeicahtiah Pathian nih thluachuahnak pek a duh ahcun ka hmurka zong hin Bawipa nih thluachuahnak a pek khawh ko. Asiloah keimah nun remhtu zong a cang khawh i keimah zeihmanh a si lomi ka dialnak thawng hin department kip ah thawngṭha chim an thiah tik hna ah ralṭha in an dir ngam cio ko lai ti hi ka thinlung ah a um. I Department kip ah kei cu hmailei zeidah ka lawh lai ka thei lo. Kan va chim te maw chim te lo. Hmailei department kip cio kha Pathian bia chim dingah Khrihfabu nih an in khiah cio tik hna ah ralṭha tein chim cio ko u. Ka ti kho lo, ka si kho lo tiah i timi lungput ngeih lo tein kanmah le kan si khawh tawk tein Pathian bia hi chim cio ko hna usih. Peter Pathian zultu a si. Asinain Peter Pathian zultu a si ko nain Peter a lung a thleng taktak tu kha ar a si. Ar voi thum a khuan ah khan Peter a lung aa thleng. Pathian Pathian he an i pehtlaihnak ah fek chin in a dialnak cu ar khuan te kha si ko. Cucaah cun Pathian bia hi zei kan chim khawh lo zongah Pathian bia kan relmi ahhin thazaang lak khawh a si ko. Cucaah cun Pathian bia kan chimmi tu hi kan chimmi ai dang cio lai. Pathian bia cu pakhat nih a chimmi le pakhat nih a chimmi kha ai dang ai dang ko lai. Cucu an hmuh ning zong ai dang lai. Pathian bia thazaang an lak ning zong kha ai dan cio lai caah khan hi kan duh ning kan chim khawh lai lo. Pathian bia cu chim lo. Hika hmun ah lawmhnak bia chim le kanmah sining te chim hmanh ah khin kan duh ning in a chim kho lomi kan si kan nih pawl cu. Caah khan Pathian bia kan relmi tu hi a sawh duhmi hi zeidah a si ti tu kha nanmah tein Pathian bia rel bu te khan ngaihpiak zia ka thiam hram u. Tu tuni caan ah Pathian bia chim ding ka simi hi keimah lei in cun kai lunghmuih tuk. Pathian kawh auhnak a si ko lai ti ka ruah. Keimah lei sining in cun kai lunghmuih ngaingai. I Pathian thawng in zu-et kan phanhnak hi atu thla bak hi a kum thumnak bak si. I hika hmun ah thawngṭha chim ding ka dil tik ah hin kai lunghmuih ngai ko. Zeimaw caan a liam cia caan ah Pathian kan rak theih lonak, Pathian duhning kan rak nun lonak kha tampi um lai ti ka ruah. Pathian nih a bia in thazaang la ṭhan seh ti a ka duh caah a si ko lai ti ka ruah caah khan hika hmun ah nan hmai ka dialnak a si i Pathian bia kan atu nai ka relmi kha ka rel le cangka ah khan zei kong dah a chim lai timi kha khi nan theih cang ko lai. Zei ruang tiah cun Sunday school kan kai lio kan ngakchia tein Pathian bia kan rak theih tawnmi si. Keimah zong ka si ko. I ka ngakchiat lio ah Thawngṭha a kan chimh tikah hi bantuk Moses tuanbia asiloah Joseph tuanbia ti bantuk a kan chimhmi khi ka rak duh ngaingai. Cucu kan si cio kho men. Cucu thawngṭha an chimmi cu ka rak ngaih a nuam. An kan chimh tik a zeimaw caan ahcun kan ngaih hna chia. I khakha an chimmi kha ngaih ka rak duh ngai ko natein an chim hnawhsan kha ka rak fiang lo. Nihin ni caan ahhin cu bantuk cu kan si cio kho men. Pathian bia nih zeidah a sawh duh hi a relmi Baibal hi a chim dingmi tuanbia tuanbia sawsawh ah kan ruah kho men nain Baibal nih a ṭialmi tuanbia hi a sawh duhmi te a um. Cucu Baibal ca kha rak rel ve hmanh. Cucu a sawh duhmi te kha Pathian nih fiannak an pek lai. Amah belte kan i fian ning le nangmah naa fian ning le keimah kaa fian ning kha ai dang ai dang lai te ka ruah. Lawmhnak bia ka chim ti lai lo. Siamah Bawl nih chimmi kha kaa rinh lai i mino hna zan pumnak a ti a timi ah khan tlawmpal te sapchih ka duhmi cu mino hna zan pumnak ah thazaang a kan pemi tampi nan um nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei i hmailei kan kal hlannak ah a zan chialte zalte zan chialte cu nan i ter khawh lo hmanh ah thlakhat ah voikhat tel cu kan pumhpi u law thazaang kan pe hram u hika hmun ah caan tampi kan onh mino nih cun Tehte khaan na duh le Pathian ṭhatnak kong hna chim na duh ahcun khi mino pumh caan ah khin thazaang rak chuah ve. Hika hmun ahcun tehte khaan na duh ahcun ka hmun khin upa sinah caan kha na har a hau. I caan hal hnu ah khan hika hmun hin duhdim tein caan na hman khawh. Asinain mino pumhnak ahcun Pathian a ṭhatnak kong chim na duh zongah zalong tein chim khawh a si. Cacun mino pumhnak ah hin kan i manh ko le kan dam ko ahcun thlakhat ah voikhat tal cu thazaang kan pe hram u tiah kan sawm hna. Siamah Bawl nih a chimmi a pal ah khan tlawmpal te sawm chih kan duhmi hna a si. Hika hmun ah Baibal ca kan relmi, tunai Baibal kan relmi kha David le Goliath kong kha si. Tunai kan relmi Baibal cacang kha David hi Pathian thimmi, Pathian dawtmi a si i Saul siangpahrang Saul siangpahrang a si lioah Samuel sinah Pathian nih Samuel kha rian a fial Pathian sinah Pathian nih Samuel kha siangpahrang si dingah Jesse fapa hna lakah Jesse si dingah khan chiti thuh dingah Pathian nih Samuel kha rian a fial. I khika hmun ah khin na va kal lai i keimah nih siangpahrang si dingah ka thimmi mipa a um. Cucu na va kal lai i chiti na va toih lai tiah a ti. I Saul Samuel nih chiti thuh dingah kal Pathian nih Pathian nih hin Samuel rian a fial. Cucu rian a fial lio caan siangpahrang si dingah chiti thuh a fial lio caan hi Saul chan lio a si. Saul cu raltuknak ah a um i a min a than lio anmah khua le ram anmah pengtlang ah Saul cu siangpahrang a ṭuan liopi, a thazaang a ṭhawn liopi a si. Asinain a hnulei ah khan Saul a um ko nain zei ruangah dah Pathian nih David a thim tiah cun Saul kha Pathian nih a hlawt ruangah David kha a thim. Cucu a hnulei ah khan kan zoh ahcun hmuh khawh a si. Saul cu Pathian nih Pathian Thiang Thlarau nih a chuahtak. I a fawinak in chim cu Pathian nih a hlawt. I Pathian nih Saul a hlawt tikah siangpahrang thim ding ah Samuel cu rian a fial. Cutikah Samuel nih Saul siangpahrang a ṭuan lio a si i zeitindah cucu siti thuh ding ah cun zeitindah ka kal ka kal khawh lai? Zeitindah ka kal ngam lai? Saul nih a ka theih ahcun a ka thah ko lai cu ta ti. Cucu Saul siangpahrang a si lio a si caah khan a ṭih tuk ve. Thah ding kha a ṭih tuk. Asinain Pathian nih a timi cu caw kha i lak law raithawi awkah va kal. Cun raithawi awkah va kal law Jesse le a chungkhar a fale kha raithawinak ahcun va kalpi a ti. Cutikah Bawipa bia bantuk cun Samuel nih cun chiti thuhnak ahcun a va kal i cu khua a va phak tikah an ṭih thawngchia he maw na rat thawngṭha he tiah an ti tikah khan thawngṭha a si ko nan caah thawngṭha a si ko thawngṭha he ka ra ko ti cu tikah raithawinak ahcun Samuel nih cun Jesse le a fale innchungkhar kha raithawinak ah ka zulh u tiah a ti hna i cu tikah raithawinak ah cun an zulh. Raithawinak ah an zulh i Bawipa nih a fial bantuk te cun chiti thuh ding ah cun Samuel nih Jesse fapa hna lak i a upa bik kha hi pa hi a si ko lai hi pa hi Pathian thimmi cu a si ko lai a pumrua le ṭha a mui le aa dawh a sining zoh bak ah hin amah bak hi a si tiah Samuel nih cun a ti i chiti cu thuh aa timh. Chiti thuh aa timh i Pathian aw a theih ṭhanmi cu Samuel thuh hlah. Kha pa kha ka thimmi si lo tiah Bawipa aw a theih. I Samuel nih cun a zoh i a si bak tiah a ruah komi kha Pathian nih cun a si lo ti. Samuel sinah a timi cu a muisam in siseh, a pumrua in siseh zoh hlah. Minung nih cun lenglei sining in nan zoh, asinain kei cu chunglei a zohtu Pathian ka si a ti. Minung nih hin Khrihfa rian kan ṭuannak ah siseh, cun pakhatkhat kan tuahnak ah minung nih kan i palh ṭheo tawnmi cu minung sinak te hi a si ṭheo tawn. Minung sinak minung sinak kan zoh mi kha hika hmun Baibal nih cun a si lo a ti. A minung sinak kha zoh hlah, a pumrua kha zoh hlah, ai dawhnak kha zoh hlah, a ṭhawnnak kha zoh hlah tiah a ti tikah Samuel a lau. Samuel cu a lau ngai. Ziah mah tluk pumrua ṭha mui dawh a ti. Jesse fapa hna cu pakhat hnu pakhat Samuel sinah cun Jesse nih cun a ratpi i Pathian nih a si lo, a si lo tiah a ti lengmang tikah khan Samuel nih an um ti lo maw? Hi mi hi hna na rak chuahpimi hi Bawipa nih a si lo tiah a ka ti. Fa dang na ngaihmi a um ti maw tiah a har. Cutikah fa pakhat te ka ngaihmi a um rih. Asinain amah cu zohhmanh, hika hin a um lo. Ani cu tuu a cawng, ramlak ah tuu a cawng a ti. Cucu a si ahcun va au u. Law cucu Bawipa thimmi a si ko lai ti an va auh tikah David cu Baibal ca nih a ṭial ning ahcun mi fate tlangval ka te kan ti lai cu mi fate mi niam te mi san te khi a si te asinain mi muidawh a si te ve mi muidawh a si te mi san te mi niam te a si. Cucu nih cun khi ka nun ah a langhter ngaimi cu santlai lo ti zong khi a si kho men. Mi niam te a si, mi san te. Cu tikah Bawipa hmai ah cun Samuel sinah cun an rak chuahpi i Bawipa nih Samuel kha khakha keimah nih ka thimmi cu a si. Chiti kha i lak law amah kha toih a ti. Cu a toih i Bawipa bia bantuk cun Samuel nih David cu chiti a toih. Chiti a toih i cu chiti a toih ri in cun David cungah Bawipa Thiang Thlarau kha fakpi in rian a ṭuan tiah a ti. Samuel nih David chiti a toih i a toih ni thawk in a nazi zong aa tel chih lai ti ka ruah. A minik zong aa tel chih lai. Cu ri thawk ahcun Pathian Thiang Thlarau cu David cungah khuaruahhal in a tlung i Bawipa Thiang Thlarau nih a umpi i cutikah voikhat cu Philistine mi hna le Israel mi hna kha ral an i do. Cu ral doh cu ral an i do i cuticun ral doh ahcun hmunhma an la. Ral doh dingah hmunhma an la i khatlei tlang khatlei tlang ah an dir i an an kal ah hin horkuang a um. I ral doh ding an si. Ral doh ding an si i Goliath nih cun Israel mi hna kha a zuamcawh hna. Nan lakah pakhat i thim u, cun keimah he kan i doh lai i nan kan tei a si ahcun nan sar kan si lai. Cun kan in tei hna a si ahcun nan sar kan si ve lai tiah Goliath nih cun a rak au hnawh hna. I cutikah cu Goliath nih a au hnawh hna thawng cu an theih tikah khan an ṭih, an thin a phang ngaingai. I ral doh ding ral doh dingah an i thawh fawn, ral doh dingah ne ah an lak cang fawn. Asinain Goliath nih a au tikah an ṭih tuk fawn. Ral doh ding le an i tim cang. I cu ral dohnak ahcun Jesse fapa hna Jesse fale kha an i ter ve. I cutikah voikhat cu nikhat cu Jesse nih a fapa David kha na u le ral dohnak ah an um i zeidah an lawh? An, an dam maw, an zaw maw, an nung maw, an thi maw, zeidah an lawh timi kha riahcaw hi i put law an sinah cun va kal tuah. Cun an nun le an dam kha hmerchunhnak ah thawng pakhat in rak ka phulh te tiah a ti. Cutikah David cu a ule sinah cun a kal. A ule sinah a kal i a ule sin a phak a khan kha riahcaw ai putmi kha khakat a tlangtlatu sinah khan a va chiah hna i cun a va tli i a ule kha a va chawnhbiak hna ti. A ule kha a va chawnh hna i a ule a va chawnh hna i cu a ule a chawnh hna lio ahcun Philistine mi par a min Goliath an timi pa cu a rak au ṭhan. Cuticun ral doh awkah cun an i tim zungzal i cu a au cuticun a rak au hnawh ṭhan i hika Dave Goliath nih hi Israel mi hna a rak au hnawh hi ni 40 chung si cang te ni 40 ni 40 chung kha nan lakah pakhat i thim u cun keimah he kan i doh lai i kan in tei hna timi kha atu nai ka chimmi kha ne tei hna ahcun nan sal kan si lai nan kan tei si ahcun kanmah zong hi nan sal kan si dih lai ti kha si cuticun a rak au hnawh hna i cu a rak au hnawh thawng kha David nih cun a theih ve. David nih cun a theih ve i cutikah cu pa cu hodah si hnga ti? Cu pa cu hodah si hnga? Tiah a ti i cu raldohnak ah a ummi pawl sinah cun a va kal. I David cu an timi cu khi khi pa khi na hmu maw? Khi mipa khi Israel mi zuamhtaih awk hrimhrim ah a rak chuak mah pa khi. Khi pa a that khotu khi kan siangpahrang pa nih hin Saul nih hin laksawng tampi a pek lai i cun a fanu zong a pek lai. Cun ngunkhawl chung zong in a luatter lai tiah David cu an chimh. Cutikah David nih cun a au thawng cu a theih ve. Tikah David nih hi mipa hi hi mipa hi aho hme a si? Nan lungdong hlah u. Hi mipa Philistine mipa hi zeihmanh ṭhawnnak a ngei ṭung lo. Aho rialmal dah a si hi pa hi? tiah a ti. A ralkap Saul ralkap hna nih cun an ṭih tuk ko nain David nih cu a au thawng a theih bak ahcun zeihmanh a rel lonak kha a lang. Cutikah hi mipa cuarpar tan lo mipa hi ṭih hlah u, nan lung zong dong hlah u, a ti. Hi mipa hi a chungah zeihmanh ṭhawnnak a um lo, tiah a ti tik hna ah khan cu bia cu an theih tikah khan David le ngakchia te si fawn tikah khan an lau ngai. I Baibal ca sining khan kan chim khawh lai lo caah kan theih zungzalmi bia kan kan ngakchiat tein kan chim zungzalmi a si i ka chim tikah khan a za te ka chim lo tikah a hmaan lo ti zong na ti kho men caah cun Baibal ca kha rak rel ve te hmanh. Cu tik ahcun cu bia cu David nih a chim ve tikah khan a u le nih khan a u a u nih khan David nih a chimmi bia kha a theih tikah a thin a hung a ti. Zeiruang tiah cun a chim dan kha zeihmanh a rel lo i amah doh ding bantuk kha a chim tikah khan a nau a si tikah khan a thin a hung i zeidah na rak tuah hika hin ka pa tu tu zeidah na rak tuah hika hin tu kha ho sinah dah na chiah tiah a thinhun bu khan a nau cu a ti. Asinain David nih cun zeihme poi bia kaa khat chim cu zeidah a poinak a um a ti. Cun a u le hmuhnak a si loin a dang sinah khan aa mel ṭhan i bia pakhat le pakhat kha bia an i ruah. Hi mipa a that khotu hi cu siangpahrang nih hin laksawng tampi a pek lai i a fanu zong a pek lai i cun ngunkhuai chung zong in a luatter lai timi kong an i ceih te khan David nih cun cucu a theih tikah khan cu bia cu David nih a vun leh hna i Saul sinah cun David nih a chimmi bia cu cuka i a ummi hna nih cun an va chimh. Ral doh khotu, ral damh ngamtu pasal, pasal ṭha ka ti lai. Cu pa cu kan hmuh tiah an va chimh tikah a si ahcun rak ratpi u ti. An ratpi. An ratpi Saul hmaiah David a phan. David nih Saul cu hi mipa hi ka dohter ko tiah a ti. Hi mipa hi keimah nih ka doh lai, ka dohter ko tiah a ti tikah Saul nih a minung sinak a zoh ve. Zeiruang cu cun David cu mi fate, tlangval ka te, ngakchia te a si tikah khan a zoh tikah ral na do kho lai lo tiah a ti. David nih cun ka dohter ko a ti. Saul nih na doh kho lai lo. Zeicahtiah cun nang cu misan te, ngakchia te men na si rih. Ral a doh bal bal ral a doh balmi zong na si lo. Atu na doh dingmi pa hi a tlangval ka in atu tiang hi raldohnak ah a ummi si a ti. Ral a doh zungzalmi pa a si. Cucu nangmah he doh ding ahcun a si kho lo tiah Saul nih a ti. Cutikah David nih a lehmi cu Bawipa ka dohter ko. Hi mipa hi ka dohter ko. Ka pa tuu ka cawngh lioah tuu hna hi sahrang nih seh an i timh tikah an rak seh hna tikah ka dawi hna i ka thah ko hna. Hi mipa hi ka dohter ko. Sahrang an rat tik zongah ka thah hna. Cun vom a si zong Baibal ca kha rak rel te u law. Sahrang ti lawng ka ti lai. Sahrang hi sahrang an rat tikah ka tuu kha an seh i cu an sehmi cu ka dawi hna i cu sahrang chungah cun Bawipa nih teinak a ka pek ko. Ka tei ko hna, ka thah ko hna. Vomtin chung zongah Bawipa nih a ka chuah ko timi kha amah lei Pathian nih ṭhawnnak a pekmi kha Saul sinah cun a chim. Saul sinah cun a chim i cutikah Saul ka dohter ko hi mipa hi tiah David nih cun a nawl ah siah cun va doh ko a ti. I kha sahrang tin chungin sahrang na thah hna nak sahrang tin chungin an chuahtu kha halnak chungin an chuahtu na Pathian nih khan in umpi ko seh tiah a ti. Ral cu doh ding ahcun David cu ral doh ding ahcun a pek. I kha a si ahcun ral doh ding na si cang. Cucaah cun ralthuam nai hruk a hau a ti. Ralthuam an lakpiak. Ai hruk. David nih kalpi kho lo. Kan theih zungzal mi si. David nih ralthuam ai hruk. Vainam ai lak ve. Asinain a kal a kalpi kho lo. I a phoih. A phoih i amah nih a hman tawnmi ṭhiangṭhunh le chaite kha aa put i Goliath doh ding ahcun a kal. Goliath doh dingah a kal i cutikah tiva pakhat ah khan lung panga aa chel te. Cutikah a va kal i Goliath cu a va kal hnawh. Goliath cu mi sangpi si, David cu tlangval ka te, miniam te a si tikah khan Goliath nih a zoh i uico maw ka si fung he cun na ka rat hnawh tiah a ti. Uico maw ka si fung he cun na ka rat hnawh. Nihin ah hin nangmah cu kan thah lai i van i a zuangmi va le vawlei i a tlongmi saram hna hi na sa hi ka pek hna lai. Cu nih cun na, na sa hi an ei lai. Tuni ah hin kan thah lai ti. David nih a leh vemi cu si. Nihin ah hin atu nai ka rak relmi kha Nihin ah hin Bawipa nih nangmah cu keimah kut chungah a ka pek lai a ti. Nihin, nihin ah hin nangmah cu Bawipa nih keimah kut chungah a ka pek lai i kan thah lai i na sa hi van i a zuangmi va hna le vawlei i a tlongmi saram hna ka pek hna lai. Tiah David nih cun a ti ve. Nangmah cu nang nih cun hriamnam ṭha ṭha he na ka zuan hnawh. Asinain kei nih cun na sersatmi Pathian min in kan doh, Pathian min in kan ret hnawh. Cucaah cun nihin ah hin nangmah cu Bawipa nih keimah kut ah a ka pek lai i kan thah lai a ti. Cutikah Israel mi hna lakah Pathian a um ti kha an hngalh an hngalh lai ti. Cun aa pummi vialte zong nih vainam le fei le vainam in Bawipa khamhnak hi a si lo ti kha an hngalh nakhnga zeitintiah hi raltuknak cu Bawipa ta a si. David nih David nih ai bochanmi cu amah ṭhawnnak kha a si lo. Hi raltuknak hi cu Bawipa ta a si a ti. Raltuknak cu Bawipa ta a si i nangmah cu nihin ah keimah kut ah a ka pek tiah a ti. Cucu David nih zei ruang ah dah cuticun ralṭha tak cun a chim ngam? Samuel nih chiti a thuh ah khan David cungah Thiang Thlarau cu khuaruahhar in a tlung a ti. Thiang Thlarau nih umpimi pa a si. Pathian nih umpimi pa a si. Cutikah kan theih cia bangin David le Goliath cu an i do i David nih Goliath cu a thah. Cucu amah ṭhawnnak rinh loin Bawipa min i put in cu Goliath cu a doh. Amah min amah ṭhawnnak pakhat hmanh um lo. A sining David nih a sining aa theih tuk ve ko lai. Asinain Bawipa aa bochan i Bawipa a sawm. Bawipa min i put bak in Goliath a doh i Goliath cu David nih a tei. Cun pakhat kan relmi kha Jesuh le Zakia ti a si. Jesuh cu Jericho khua ah cun a vung lut i cu khua khua cu a hei tan. Cu cuka ah cun ngunkhuai kholtu upa bik pakhat a min ah Zakia Zakia timi pa cu a um. Zakia he Jesuh tuanbia kan theih tawnmi si. I Zakia nih Jesuh Jericho khua chungah a lut timi thawng a theih i Jesuh kha ahodah a si hnga tiah a ruah. Jesuh hi ahodah a si hnga tiah a ruah i cucu a ruahnak lawng hmanh cu si loin hmuh aa zuam a ti. Hmuh aa zuam, asinain Zakia cu miniam te a si. Miniam te a si i mi nih an phenh dih caah khan Jesuh hi hmuh le ka duh fawn, aho a si ti le hngalh le ka duh fawn, hmuh le ka duh fawn. I mizapi sin hin vai cawh ve ko ning law, va kal ning law, mi nih an ka phenh dih fawn lai. Jesuh hi aho si ti hmanh ka hngal lai lo i a hmu zong ka hmu kho lai lo a ti. Cu tikah cun a tli. A tli i sycamore thingkung ah a kai. Hika hmun ah hin chim ka duh ngaimi cu Jesuh hi ahodah a si? Hmuh aa zuam. Jesuh hi ahodah a si a si hnga ti kha a ahodah a si hnga ti kha hmuh a duh caah aa zuam. Asinain amah cu miniam te a si. Jesuh hmuh duh ah Zakia ai hi phentu phentu ka ngei ti kha Zakia nih fiang tein a hngalh. Nihin ni caan zong ah hin Jesuh he kan i tonnak dingah hin phentu tampi um cio kho men. Kanmah le khi Jesuh kan i tonnak ding, Jesuh he kan i pehtlaihnak ding ah phentu na ngei ve maw? Phentu ka ngei ve maw? Cu phentu cu zeidah a si? Jesuh he nan i tonnak ding ah hi phentu a um ahcun luatnak, Jesuh hmuh duhnak, Jesuh he i ton khawhnak a lam kha kan kawl a hau. Cucu Zakiah nun ah kan hmuhmi si. Zakiah zong nih Jesuh hmuh duh ahcun saikamol thingkung a kai ko cu. Zei ruang te cun mi nih an phenh dih cu. Mi nih an phenh dih tikah khan Jesuh kha a hmu kho lo. Cucaah cun dawtmi u le nau, nu le pa hna, Jesuh he kan i tonnak ding, Jesuh kan hmuh khawhnak ding caah phentu a um a si ahcun cu phentu cu hrial ko hna u sih. Cutikah Jesuh cu cu Jericho khua cun a kal tikah Zakia cu thingkung cung a kaimi kha Jesuh nih cun a hmuh. Zakia rung ṭum, khulrang in rung ṭum, na inn ah ka tlung lai tiah a ti. E mi mi bi mi bu nih an hmuh tikah khan misual mi inn ah a tlung an ti. Phunphun in sual an puh. I Zakia inn lei ah cun Jesuh le Zakia cu Jesuh inn uh, Zakia inn lei ah cun an kal i cutikah Zakia nih Jesuh cu a timi cu Bawipa mi misifak caah ka ngeihmi hi hnarcheu ka pek lai i cun ka hlenmi hna an um a si ahcun te a let li in ka cham lai tiah Zakia nih Jesuh sinah a chim. I Jesuh nih a lehmi cu nihin ah hin nihin nihin ah hi inn ah hin khamhnak a phan tiah a ti. Zakia le Jesuh an i tong. Cutikah hlanlio ah ngunkhawl a si, mi a hlenmi tampi a um, misuar a si ti kha hi Baibal hin hmuh khawh a si. Mirum ngai cu a si ko, misuar a si. Asinain Jesuh he an i ton tikah Jesuh nih cun cu inn cu nihin ah hin khamhnak a phan, hi inn ah hin khamhnak a tlung tiah a ti. Cucu nih cun ka lung ah a ka suk ngaimi cu lawmhnak lawmhnak Jesuh le Zakia cu an i tong i Zakia cu lawmhnak in a khat. Cu lawmhnak kan timi hi lawmhnak hi phunphun in tampi a um. Lawmhnak hi kan tonmi zong ai dang cio i Christmas tiah kan timi te hna khi lawmhnak a si i khikhi lawmhnak kan timi hi Christmas tiah kan ti kan i lawm dih. Christmas cu kan i ngaih dih nain zeitindah Jesuh hi kan ton Jesuh hi zeitindah kan don cio hnga? Jesuh he zeitindah kan i tong Jesuh he ai tongmi kan si taktak hnga maw? Lawmhnak taktak tiah kan timi lawmhnak taktak tiah kan timi hi Jesuh sin ah cun a um. Cucu lawmhnak taktak cu kan don tikah khin cu lawmhnak taktak cu kan hmu kho cio maw? Zakiah cu lawmhnak in a khat. Jesuh cu cu ni ahcun Jesuh cu Jesuh nih cun a inn ah cun khamhnak a phan tiah a ti. Cun pakhat a kan chimmi ah khan ral Israel miphun ral an teinak, ral an dohnak cu cu ral an dohnak ah teinak an hmuhnak cu David nih ai tlaihmi cu Pathian min aa put. A Pathian ah Bawipa a si i ral a dohnak zongah a min ai chelmi cu Bawipa a si. Cutikah David nih teinak a hmuh i lawmhnak a hmuh. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu mi lunglawm an si tiah Baibal ca kan relmi kha. Cucaah cun kan Pathian hi ahodah a si? David hriam David hriamnam a ngei lo. Hriam ṭha a ngei lo. Asinain a ral teinak le a ral dohnak cu ṭhiangṭhunh le chai kha a si. Cu chungah cun Bawipa nih thluachuahnak a pek i Philistine ralkap pawl cu Israel mi hna nih teinak an hmuh. Cucaah kan Pathian, a Pathian ah Bawipa a si i ai thimmi ah a min chel ai thimmi Bawipa a si. Cu Bawipa ai chelnak thawng cun lawmhnak an hmuh. Cucaah cun nihin ni ah zeidang cu ka chim ngam lai lo. Kan Kawlram kong ah siseh, cun kan Khrihfabu zong ah siseh, cun kan i ṭhithruainak mino department kip ah siseh, kan i thimmi le kan i tlaihmi hi zeidah a si? Pathian hi Pathian dang tampi a um. Asinain an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu mi lunglawm an si tiah Baibal caah kan hmuh bantukin kan Pathian ah hin Bawipa a si maw? Kan i tlaihmi hi Bawipa a si maw? Hihi i check bu tein nifatin kan i ṭhithruainak kan kal hlannak zongah hin hi te hi ruat lengmang hna usih. Baibal ca nih an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu mi lunglawm an si tiah a ti. Cucu ral teinak zong cu Bawipa kut ah a um i ral teinak zong cu Bawipa ta a si. Bawipa nih a kan pekmi a si. Cucu ṭih lo tein kan kalpi ahcun Bawipa nih hin a kan kalpi lai i Bawipa nih hin teinak a kan pek ko lai. A donghnak bik ah mino caan a si bantukin mino hna thazaang pek kan duhmi hna cu kanmah le kan si khawh tawk te hin Pathian rian ah hin Pathian rian hi ṭuan ko hna usih. Pathian nih a kan pekmi laksawng tampi a um. Cucu mah thai chung zongah a um i thawngṭha chim khawhnak, hlasak khawhnak, thlacam khawhnak Pathian nih laksawng tampi a kan pek cio. Hika mino ah hin caan kan i khiah tikah mino lawng si lo, hika Khrihfabu chung zongah hika hmun ah caan hman hi a ṭihmi minung tampi kan um lai te ka ruah. I Pathian nih a kan pekmi pahrang, Pathian nih a kan pekmi laksawng te kha kan kan thiam zong kan thiam lo zongah hika caan a kan khiahmi pakhat khat te kha hman khawh i zuam ko hna usih. Amazon rian kan ṭuannak ah khan lam an sermi te um i kha lam an sermi kha ka rak thei lo. Zei ruang ah dah hi lam fate hi an ser hnga tiah ka ti. Zei ruang dah mah lam fate hi an ser hnga tiah ka ti tikhin ka tongh ka ke khin tikhin ka lamh i a thau ngai. Hi zei ruang ah dah an ser hnga tiah ka ruah i pakhat nu nih a ka tim hi cu mitcaw caah si a ka ti. Mitcaw caah an sermi si a ka ti. Rianṭuannak ah aho mitcaw dah a um lai, aho mitcaw dah a rak ra lai ka hin silole silo chim hlah ka ti. I cu kan ṭuannak bak ahcun nikhat cu kan ṭuanṭi. Cu mitcaw pa he cun mitcaw pa he cun kan ṭuanṭi i rian cu a ṭuan ve ko. Hika ani kha khatlei ṭuan kai hika ka ṭuan kan ṭuanṭi i ka zoh i ani a kal tawnnak lam kha ka thei lo i rawl a ei a rat tikah khan eh hi ai pah lai hi ta ka ti ka phih i khatlei khan ka kalter ani maka kha ka khan a kal tawnnak a lam kha a si kei nih khan ka thei lo asinain cuka zong ahcun zei ti um lo company chungah rian a ṭuan ve kanmah bantuk tein rian a ṭuan i talnu pakhat a um ve i cu zong cu a luhka cun he rian ṭuan ve ko nain zarkhat a rauh hnu ahcun an ṭuan telmi cu labor banh kha si. Cucaah cun vawlei zongah hin kanmah le kan si kho tawk te kan ṭuan khawh tawk te hi rian a um ko i Bawipa zongah hin kanmah le kan si khawh tawk te hi rian a um ko. Cucaah cun na tha chia hlah, na thiam lo zongah na thiam zongah na ṭuanmi hi Bawipa rian a si ko caah khan hi ralṭha tein Bawipa rian ah hin ṭuan ko. Cucu Bawipa nih thluachuahnak an pek ko lai. Kanmah le kan si khawh tawk te hi rian a um ko. Cucu kan ṭuan khawhnak hnga ding caah cun Pathian kan zoh lo i pawngkam hna kan zoh sual a si ahcun kan rian hi kan kal kan kal kho lai lo. Rian zong kan ṭuan ngam lai lo. Mi nih a kan soi sual lai, mi nih a kan ti sual lai ti bantuk hna ka thiam lo i ka thiam lo mi te hna hi mi nih a kan cawn sual lai ti bantuk hna na ruah a khan cun hmailei ah hinak hmanh hin na ral a chia deuh lai. Cucaah cun mino hna kanmah le ti khawh tawk tein kanmah le kan si khawh tawk te kan rian hi teima tein ṭuan ko hna usih. Na pawngkam zoh hlah, na zohmi cu Jesuh lawng si ko seh ti kha ka biadonghnak ah chim ka duhmi si. A ṭhami ahcun Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.